Sí es el Estado y el Estado representado por un gobierno el que debe velar por tus derechos. En este caso, el gobierno de Daniel Noboa es el que debería protegerme, pero es quien te acusa. Entonces, ¿quién te protege? ¿Qué sucede cuando el Estado, en lugar de proteger, persigue? Katy Machoa, mujer quichua amazónica, plantea este dilema para explicar el momento que atraviesa el Ecuador. Ella, junto a decenas de defensores y defensoras de la naturaleza, están siendo criminalizados por el gobierno ecuatoriano. Frente a esta realidad, han decidido levantar su voz. Escuchemos la voz de Katy. Bueno, mi nombre es Katy Machoa, yo soy de la comunidad quichua de Chamato. Soy una mujer indígena que le gusta leer, compartir con las personas, me gusta investigar y poder socializar el conocimiento, y siempre he estado apoyando a todos los movimientos, a todos los espacios de movilización social. Katy Machoa es psicóloga, magíster en estudios latinoamericanos y tiene una profunda pasión por la pedagogía, la investigación y la escritura, herramientas que han dado sentido y fuerza a su caminar como defensora. He podido publicar algunos artículos en inglés y en español para revistas, en donde siempre hemos puesto por delante la defensa del territorio, nuestros derechos, nuestros conocimientos. El escribir también tiene que ser un ejercicio de resistencia. Yo entiendo la escritura no solo como el acto mismo de escribir, sino como una praxis, sino como lo que en alguna marcha decíamos diciendo, haciendo, o en este caso sería escribiendo, haciendo, ¿no? Y el hacer significa esto, o sea, poder defender el territorio. Para los pueblos originarios, defender el territorio es el equivalente a defender la vida. Katy nos explica la fuerza de ese vínculo entre el ser humano y el territorio. Si yo soy Katy, soy porque tengo un territorio. Si no fuese diferente, y yo le debo eso a mi territorio y por eso lucho por él, por eso lo defiendo. Lamentablemente, la defensa del territorio en Ecuador se ha convertido en una actividad riesgosa. En el paro de septiembre de 2025, el gobierno criminalizó a una lista de 61 personas, acusándolas falsamente de enriquecimiento ilícito no justificado. En la lista se encuentran dirigentes, académicos, luchadores sociales y defensores de la naturaleza. Katy es una de ellas. Una estrategia maliciosa, malintencionada de vincularnos a determinados actores, porque decir ilícito tiene que ver con eso, con fondos que no son legales. ¿Qué significa que el gobierno persiga y criminalice a su propio pueblo? Más allá de que me afecte de manera personal a mí, a mi familia, afecta a la sociedad, afecta a la democracia, porque no se puede vincular las diferencias políticas, inclusive la oposición política, a hechos delictivos. Ser un opositor o una opositora política no es un crimen, no es un delito, no es ilegal, no es ilícito. Mi accionar político no tiene nada que ver con cuestiones ilícitas con las cuales el gobierno está vinculando o está dejando entender o entrever, ¿verdad?, a través de esta figura que se inventó. A pesar de la criminalización, la consigna de Katy se mantiene intacta, escribiendo, haciendo. Ella seguirá elevando su voz e invita a sus hermanas y hermanos que también están criminalizados a continuar la defensa de la vida. Este momento por el que estamos atravesando es consecuencia de nuestro accionar, ¿sí?
es consecuencia de que no nos hemos quedado cómodos en casa, sino que hemos salido a contribuir con un granito de arena a hacer una sociedad mejor. Y debemos acordarnos de esto para no dejarnos vencer por el miedo. Este momento va a pasar, habrán tiempos mejores y nos vamos a acordar como lo que somos, como personas coherentes que luchan por los derechos, que luchan por el legado histórico de nuestros abuelos y nuestras abuelas.